Thank you. Urakoze. Imana ni nziza cyane. Mungu ni mzuri sana. Mungu ni wa ajabu. Imana ni igitangaza. Kuna mwanamke hari umukobwa anaishi kwao. Abi wao. Analamkaga saa 5. Avyuka saa 5. Mungu anampima ku Munzane. Imani ikampima ku Munzane. Anakuta hajaenea kuolewa. Agasanga ntaragera kurongorwa. Mtu mwana analamkaga saa 5 hajaenea kuolewa. Umuntu avyuka saa 5 wabo ntaragera kurongorwa. Na nguo zake zinafuliwagwa na mtumishi wake. N'impuzu ziwe zimeswa n'umukozi wao. Mungu anaangalia ku Munzane na huyu. Imani kara ku Munzane kavuga huyu. Akule bugari wa baba yake akale kwanza. Na ajye bugari bwa se na mama wiwe. Tu Mungu anaona ku Munzane aenei. Kubera Imani wera ku Munzane nakwiye. Ni kijana. N'umusore. Ni kijana. N'umusore. Dada yake akifanya kosa. Mushiki wako zikosa. Anakimbia mchumba. Achairuka mchumba. Papa. Papa. Unaona? Wabonye huyu? Mungu anamwangalia. Imani kamuraba. Huyu hajaenea kuoa. Ntaragera kurongora. Akioa tabaki anachongea bibi yake na ku maradio. Niya rongora azogumarega umugore we no ku maradio. Ku Munzane aenei. Ku Munzane nakwiye. Amen. Amen. Ndashima Imana ko message yabaye bien reçu. Nashukuru Mungu kwa maana ujumbe mumeuelewa. Bisaba kubahuka kugira ngo wigishe message nk'iyi mu gihe nk'iki. Inaomba kupima ili useme huyu ujumbe nyakati kama hizi. Cyane cyane jewe nk'umuntu numvirizwa n'abantu benshi. Na sana mimi kama mtu mwenye nasikilizwa na watu wengi. Kuri WhatsApp na handi. WhatsApp na pengine. Tukaba turi muri generation. Tunakuwa tuko muri generation. Ya bantu bagomba yuko muvuga butumwe ababwira ivyo bashaka kumva. Ya watu wenye wanataka muinjilisi awaambie venye wanataka kusikia. Ivyo nivyo biri kubera tuma abantu bataronga ivyo Imana igomba. Ivyo ndio biko vinatuma watu wasipate vile Mungu anataka. Bagomba yuko babwirwa ivyo bashaka kumva. Kwa sababu wanataka waambiliwe vile wanataka kusikia. Gusa ndakwibukije. Lakini nakukumbusha. Imiti yose si kinini. Dawa zote sio kinini. Izindi ni inshinge zirababaza. Zingine ni shindano zinaumiza. Nao bibabaza. Hata kama vinaumiza. Bivura n'ingoga. Binasaidia. Nimba wumva ko kwihana. Kama unasikia unaweza ukatubu. Ndachemeza yuko dushoboye kwihana. Nakubali kama tunaweza tukatubu. Change terme nziza kwitunganya imbere y'ikujiweka sawa na Mungu. Kwitunganya imbere y'Imana. Bashobora gufata umwanya. Unaweza kukamata huyu muda. Minota 5. Dakika 5. Chena ngura gusengera abantu. Nifike naanza kuombea watu. Ndabizi neza yuko. Najua vizuri kwamba ivyo nza kurekura biza gushikira bene vyo. Benye ntachia bitafikia benye nabo. Ivyo nza kurekura kuba mama biza gushikira ba mama. Benye ntachia kwa mama bitafikia kwa mama. Kuko Imana si umuhemu. Kwa sababu Mungu sio msaliti. Yazanye rino jambo. Alileta hili neno. Kugira ngo uyu mupapa agaruke. Ili uyu baba arudi. Uyu mukobwa agaruke. Uyu binti arudi. Uyu mama agaruke. Uyu mama arudi. Uyu Joshua agaruke. Uyu Joshua arudi. Every person. Umuntu wese. Imana igomba kumugarura kuri position. Mungu anataka amrudisha ku position. Mu majambo yawe. Maneno yako. Ivyo wumvise watsinzwe n'urubanza. Benye umesikia umeshindwa, umehukumiwa. Ambia Mungu nisamee. Urama yakajo. Unanipatia nafasi. Kugira ngo umunsi uzotora aba Kristo. Ili siku utachagua Kristo. Sinzobe mu basigara. Nisiwe mwenye watabaki. Nigiye Yesu azoza. Na wakati Yesu atakuja. Abantu bazoduka kubera ibiro. Watu watapanda kwa sababu ya biro. Abapiji ibiro vy'aba Kristo. Wenye hawaenezi biro ya Kristo. Bazosigarana n'abapagani. Watabaki na wapagani duniani. Bichunguza amaraso yabo. Wajikomboe na damu zao. Ariko tuko turarekipera ibiro. Lakini tuko tunarekipera biro. Kugira ngo inzamba niyavuga. Ili wakati Yesu atakuja. Twese tuzogende. Sote tufikeko. Ndatangaye. Nashangaa. Kumbe Imana izora bibiro. Kumbe Mungu atatizama biro. Kugira ngo abantu baduge kuri simako yitwa Yesu. Ili watu wapande kusimako inaitwa Yesu. Bazoba bakwijije ivyo Yesu abasaba. Watakuwa wanaeneza wenye Yesu anawaomba. Ariko ngo abandi bazosigara kwisi. Lakini ngo wengine watabaki duniani. Abo ni bazoba bafise ibiro bikwiye. Hao watakuwa wana vile vya kutosha. Ndasenze ngo Imana itubabarire. Naomba Mungu atusamee. Ndasengeye ishengero. Naombea kanisa. Umewese yisengere. Kila mtu ajiombee. Imbabazi z'Imana zitubeko. Usama wa Mungu tuweko. Imbabazi z'Imana zitubeko. Usama wa Mungu tutembelee. Ubuntu bw'Imana butubeko. Neema ya Mungu iwe ndani yetu. Maana tubabarire. Zikapaya Maana tubabarire. Mungu tusamee. Maana tubabarire. Mungu tusamee. Maana tubabarire. Mungu tusamee. Twarataka jibiro. Tumepoteza biro. Mu nyifato zacu. Gisi tunajikamata. Twarataka jibiro. Tumepoteza biro. Mu mvugo zacu. Gisi tunasema. Twavuze nabi. Tumesema vibaya. Tukugwa mu mugwi w'abera bahawe. Tukatoa mu kikundi cha watakatifu wako. Tusamee. Maana tubabarire. Mungu tusamee. Babarira abapapa bari hano. Urumia wa baba wako hapa. Bidakwiye. Walifanya visivyo stahiliwa. Ukibabona nk'abapapa
kuko batakaje kwa responsabilité. sababu wamepoteza Et pitié de nous, responsibility. Seigneur. Tubabarire Et pitié Mana, des femmes, Seigneur. babarira Aho abamama bacumuye, penye wamefanya Aho dhambi, batumviye, kwenye aho wakusikiliza, bagize ivyifuzo penye wamefanya matumaini, bakagenda hanze y'ingo zabo. penye wamesaliti unyumba wao, Bababarire. wasamee. Babarira bano bakobwa bakoroye amada. Samee hao wabinti wameangusha Babarira mimba. n'aba basore bakoroje amada. Samee hivi vijana wameangusha mimba. Baremeje ko badakwiye kuvyara. Walikubalisha kama hawastahili Kuko kuzaa, basanze mu minzani arabicanyi. kwa sababu mmekutana kumamizana ni wauaji. Baritahuye. Wamejielewa, Baragusavye imbabazi. wanakuomba msamaha, Ubemerere kurera ubu. uwakubalie kulea hivi, Ubakure mu rutonde rw'abicanyi. uwatoe mkiwango cha Babarira wauaji. bano bakobwa. Wasamee wa binti, Babarira bano bakobwa. wasamee wa Babarira binti, ino runo rugo. samee huu nyumba. Mana tubabarire. Mungu tusamee, Babarira abakozi bawe. samee watumishi Babarira wako, abantu bawe mu gihugu. hurumia watu wako nchini, Ndakwinginze ngo imbabazi zitubonekeko. na kusi huruma wako Mana utuonekanike. tubabarire. Mungu tusamee, Mana tubabarire. Mungu Umva ijwi ryo tuhurumie, gutakamba kwacu. sikia sauti ya kulia Baba kwetu. tuone huruma. Mungu Baba tuhurumie, tuone huruma. Bana tubabarire, Baba tuone huruma. Bana tubabarire, Baba tuone huruma. Bana tubabarire, Baba tuone huruma. Bana tubabarire, Tuone huruma. tubabarire. Vilo tulivyopoteza Ivyo twatakaje turudishie leo. ubitugarura uno Ibiro munsi, twatakaje bino tumepoteza ubitugarurire uno munsi. ubiturudishie leo. Uburemere bwawe muri twebwe Uzito wako ndani mwetu utwuzurize aho twatakaje. utujazie penye Mana tumepoteza. tubabarire. Mungu Mana tuhurumie, tubabarire. Mungu tuhurumie, Imbabazi zawe. huruma wako, Imbabazi zawe. huruma wako Zamyeho. ulikuwaka Edeni tarabaho. Edeni kabla Tubabarire kuwa. Mana. Tuhurumie Tubabarire Mungu, Mana. Mungu tuhurumie, Turitahuye. tumejielewa, Ico gituma dufukamye. ndio maana tumepiga magoti Nk'ishengero turafukamye. kama kanisa, tumepiga N'abaririmbyi magoti, turafukamye. waimbaji tumepiga magoti, N'abaprotokole kama turafukamye. protokole tumepiga N'abaresponsable magoti, turafukamye. kama responsable tunapiga N'abamama magoti, turafukamye. kama wamama tunapiga N'abapapa magoti, turafukamye. kama wababa tunapiga Tubabarire. magoti. Tuhurumie, Tubabarire. tuhurumie, Tubabarire. tuhurumie, Tubabarire. tuhurumie, Twemere kandi utukubali tena. ntamenya agora ku ngoma. Mungu mfalme, Ibikorwa vyacu kazi zetu nibishigwe kw'iherezo visitiwe kumwisho kubw'imbabazi n'ubuntu kwa bwawe. sababu ya huruma Mu wako, izina rya Yesu. kwa jina la Yesu. Murashobora guhaguruka mushira ibiganza hejuru. Unaweza kashimama, utie mikono juu, Shira ibiganza vyawe hejuru. tia mikono yako juu. Mu izina rya Yesu Kristo yapfuye Kwa akazuka. jina la Yesu Kristo alikufa akafufuka. Ndatuye imbere y'ubuzima bw'umuntu wese ari hano. Nakili mbele ya maisha ya mtu wote kumahali Kubera hapa, ko wakiriye ijambo. kwa kuwa umepokea neno. Ndatuye yuko ibiro wari watakaje Nakili kwa bikugarutse kuwa mu vile izina rya Yesu. umepoteza kama vinakurudia kwa jina la Ndatuye Yesu. yuko ibiro bikugarutse mu izina Nakili rya kwa Yesu. kuwa vile vinakurudia kwa jina la Yesu. Abadayimoni Mwewa pepo baprofise ubuzima bwawe waliprofitia maisha mu yako gihe cyo kudakwiza ibiro vyawe, nyakati zisipokueneza vilo bagatera vyako, ubuzima bwawe. bakapiganisha maisha yako. Ndabategetse ngo bakurekure. Nabahuru bakuachie, Ndabategetse ngo bakurekure. nabahuru bakuachie, Ndabategetse ngo bakurekure. nabahuru bakuachie. Shira ibiganza vyawe Tia hejuru. mikono yako juu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Wadayimoni we We pepo wari umaze igihe muri uwo mugambi ulikuwa na wakati mwayo mama, kubera ko atari bwakwiza ibiro, kwa sababu alikuwa hajaneza biro, kubera ibiro yakiriye. kwa sababu biro amepokea. Muvemo, Mtokemo, muvemo, mtokemo, muvemo, mtokemo, Muvemo. mtokemo, muvemo, mtokemo, muvemo, mtokemo, muvemo. mtokemo. Wateye indoto ziwe Ulipiganisha ndoto zake kubera ibiro atarafise. kwa sababu biro venye alikuwa Wateye n'urugo nalo. rwiwe Ulipiganisha ndoa yake kubera ibiro kwa atarafise. sababu biro vya kukua Ariko nalo. umunota umwe Lakini dakika moja Yesu ariko arambye Yesu kwa ngo ananiambia byose eti birarangiye. vyote vinaisha, Vyose birarangiye. vyote vinaisha, Vyose birarangiye. vyote vinaisha, Vyose birarangiye. vyote vinaisha, Vyose birarangiye. vyote vinaisha. Ukigumiza ibiganza vyawe hejuru. Bakize mikono yako juu. Lezibrahanizo Oza ya gaje. Brian Mandele. Wadayimoni we We pepo we, wari wihishije muri uwo muntu, ulikuwa umejificha moyo mtu. tangura gukoma induru kuko utaza kumugumamo. Anza kupiga fujo kwa sababu Koma utambakia induru yeye. kuko utaza Piga kumugumamo. fujo kwa sababu utambakia Koma yeye. induru kuko utaza Piga kumugumamo. fujo kwa sababu utambakia Koma yeye. induru kuko utaza Piga kumugumamo. fujo kwa sababu utambakia
utambakia emo. Koma induru kutaza Piga kumugumamo. fujo kwa sababu utambakia emo. Ndategetse abadayimoni bose gukoma induru. Naamuru mapepo yote kupiga fujo. Ndategetse abadayimoni bose gukoma induru. Naamuru mapepo yote kupiga fujo. Induru yo gusezera bagenda. Fujo ya kuaga wanaenda. Induru yo gusezera bagenda. Fujo ya kuaga wanaenda. Induru yo gusezera bagenda. Fujo ya kuaga wanaenda. Sohoka muri uyo mupapa Toka n'ingoga. moyo baba mbio. Sohoka muri uwo mukobwa Toka moyo binti haraka. Sohoka muri uwo musore n'ingoga. Toka moyo kijana haraka. Toka. Sohoka. Toka. Sohoka. Toka. In the name of Jesus. Mwizina ja Yesu. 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 Na kindi kigwanishwa mfise. Hakuna ingine silaha niko nayo. Izina ja Yesu rirahagije. Jina la Yesu linatosha. Uko mvuga izina ja Yesu. Jinsi nasema jina la Yesu. Niko hiyo daimoni Dogi sohote. sio pepo inatoka. Niko hiyo daimoni sohote. Dogi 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 sio pepo Niko hiyo inatoka. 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 daimoni sohote. Dogi sio pepo In the inatoka. name of Jesus. Mwizina ja Yesu. In the name of Mwizina Jesus. ja Yesu. Tukumizi viganza vyawe Bakiza hejuru. mikono yako juu.